YouTube Asai Koson si klem Nangji ma. YouTube Asai Koson si dam Nangji ma. Lale pini bangke ilitum cethan lona. Tangte a video bang pangceng pon lona. Ilitum karbi tum danon ke. YouTube Asai klem bang do piglo. Mate dopulo. Lapen Nangli tum Jongsi. Views mate subscriber taho. Lah Jongsi. Pa ongji mate pa barhiji pula tangte ilitum video mesen selam panang po lapen ilitum contents mesen nang po maneke ban kaita a video bang mesen nang po lapen ilitum bang pananing padokhak nang po ane telitum a views ta playing po lapen a subscriber ta nang playing bompo nang barhi bompo mate nang bat bompo lapen ilitum nong si YouTube Asai ke claim mesen pula tangte ilitum subscribe ta johang ting ai nang ne amina se bang nang subscribe dun bompo lapen like ta bang nang bidun bompo lapen ilitum ajat Asai le claim ji damji pustame ilitum mesen mensi claim ponangji mesen mensi dam nangji lapen ilitum cepaduk chot nangji anu telitum mopit ali long tahai mate ali longji lapen min ke bang video bang ingudun desi keme lapen bang video upload pepe desi keme ilitum KARDOM KARBI Anglong tangte pini video bang gelame sekang tonton lo ngal tunang nil channel long kimi lang pulung te nil channel subscribe ignon lapen like comment share no ngalupan Choningri lo korte ingjir mate jirpo jirpi do An Aphan Lapen Akarbi Anglong Arat do An Aphan Choningri lo nili himpen KARDOM lapen do me thak me Akarbi Anglong Arat kedo anta